Sæll Bessi, við ætlum að ræða það þegar þú meiddist að þann læri, hvað gerist? Ég var sem sagt að spila á móti Reyni Sangerði, minni mig og undirbúningstímunum með Keflavík og ég var á bekknum, átt að hvíla mig búin að spila marga leiki í röð og ég eitthvað svona tappast í upphitun nennu svo að lítið ekki og fer hálf kaldur inn á og síðan byrja snemma að finna fyrir sem sagt einhver smá verk og ég finnst ekki vera neitt sko en ég alltaf að leita af, þú veist, kannski íta og nutta og tegja á en ég finn ekki neitt en síðan sem sagt hot og á okkur og ég næ boltan að skalla frá og ég byrja að hlaupa og kemst einn og einn á aftasta varnamann og ég þruma boltana fram hjá honum og ætla bara að taka hann á sprettinum og þá fer ég á 140% gas og ég bara nýju niður. Það var eins og einhver hafi skotið mig bara í löpina og ég bara öskraði bara eins hátt og í gat og þurfti að bera með vellinum og já, þannig fórum sjófir þá. Rifnaði vöðun í tvennt? Nei, hann rifnaði ekki tvennt. Það kom á, ég fór í röntgen sem sagt eftir þetta og þá komst í ljós sem sagt ytri lateral aftanlegslæri vöðun mjög slæmt rifin mjög slæf vöðvar rifa stóð á röntgenblaðinu mínu og hann var ekkit langt frá að fara í tvennt sko, það var ekkit mikið sem vantaði upp á. Var þetta bara þriðja stigs tognun? Þetta var mjög slæm þriðja stigs tognun, já. Hvernig var verkurinn? Hvar fannstu til? Ég fann bara sem sagt þetta sko, það var náttúrulega bara einn versti verkur sem ég hef nokkuð tíma upplegað ef ekki sá versti, sko. Það var náttúrulega bara eins og einhver hafi skotið mig. Ég er ekkert að ígja mig það þegar ég segi einhver hafi það var eins og einhver hafi skotið mig, sko. Ég var bara að deyja, sko. Ég bara grét fullorinn maður á vellinum, sko. Hvað varstu lengi frá? Ég var í svona sko, ég var ekkert það lengi að geta farið að skokka aftur, það var ekki nema 2-3 vikur sem ég gat sko byrjað að skokka mjög hægt en þú veist, ég var alltaf, síðan þegar ég byrjaði að gefa í sko og fara kannski á einhver aðeins hraðara jogg þá fann ég strax fyrir þessu og ég gat ekki byrjað að spila fótbolta sem sagt, þá var að tala sko 10 mínútur og 5 mínútur fyrir en sko 3-4 mánuðum setna sko. Já, fegstu við enda aðstóða, varstu á sjúkraþjálfara, lækni eða eitthvað þess? Já, ég fór sem sagt til, mjög heppi með það sko, ég var alltaf úrvastildið liðið og þeir eru með lækna og góða sjúkraþjálfara og falur, Keflavík, frábær, hann reddaði mér og síðan fór ég austur og það var líka sjúkraþjálfara, það sem ég gerði mjög mikið fyrir mig, ég hefði verið miklu lengur eða ég hefði ekki verið með, sem sagt, þá konu að nuta á mig lærið annarkvæm dag. Ok, það gæði fyrir þetta.